Yah, tabi bala mayuh. Kitai betemu baru ke sekali tu ba tampung ensera Telajan. Telajan ke belelang bejalai pegi jauh napat ke indu ke dambi iya mimpi dasuh antu ngambi iya ke bini. Nya alai ba tusun ti ketiga nyen tadi kita udah ninga ke iya nya nyau datai ba menua antu separu inya aki tunggal ngeli sigi seraka leka. Sereta antu nya tadi tepeda ke iya dinga kenu ada. Nemu nya gaga nemu enda meh kitai dia deh iya nya tadi hahahamm anak mensia bau anak uda ku iya. Tak merening meh antu nya alu peda ke telajan tak enda chechamang ada ditangkap lalu disium iya. Emm bau chok aku. Uji kali deh chok. Ku mantap nih. Ti di amat uchok aku lagi. Enda ditelih. Pia ku antu nya bejako enggau iya. Au ninga munyi nya tadi tak leka ketelajan kenu semua. Ngepan ke pegai iya, iya perlu gali. Udah nya tadi sintak iya nyabur. Peda penu bisi tiga depa manyai nyabur nya. Ooh raya nya kuding. Lalu sedepa pengeluar belakang. Bisi sejengkal penebal iya. Sintak iya duku nya tadi. Lalu tak depan tap ke ngagai terajan ke benung gali tadi wai. Dinga kenu munyi ke mantap tekang besi. Peda nyabur iya dep kilung pantap iya baru. Peda simpak ke nyabur bisi dua jengkal rarat. Apo amat mang mende uchu ari payang panduk sepagi. Amat munuh ari puh ngujung jenggi. Tajam mende uchu ari selaban mata besi. Ku antu nya bejaku enggau iya. Angkat ke terajan ariak gali nya tadi. Aa uji aku ke ake mantap ti awak ketua sama bebalas pantap. Pia ku terajan. Ninga munyi nya tadi gali ke tudah antu nya antu separuh inya nya tadi. Tak ada ada sintak terajan nyabur tangga sebayan. Dinga tak gemetar munyi pinyar bedil meriam. Lalu pantap iya perut antu nya tadi dinga terlalu meletup pambus munyi guntur. Nya meki antu tadi madah kediri parai nih. Idup aku uchu idup aku uchu yan parai aku tu uchu. Ila nadai nulung dek uchu ti aku nyu parai maya dek ngayau mulau ila nyerang numbang ka menua. Idup ka aku uchu idup ka aku uchu pia ku iya nih. Angkat telajan tadi lalu disembur iya perut ake iya antu raya tai antu separu inya tadi. Lalu suman kala nya nih iya perlu bejaku ngajar telajan munyi tu. Tu pia ga uchu. Enti munsuh bangat mayuh uchu nulih itung. Bala enda bebaka dai nuntung. Nuan ngangau ka aku uchu. Munyi tu deh ngangau ka aku. Ni nuan aki aku antu separu anya aki tunggal ngeli sigi seleka-leka. Mayuh munsuh tu aki. Pia ku deh ngangau. Datai aku chok anih irau deh. Pia ku iya. Aaa udah ake iya antu separu inya nya tadi bejako munyi nya telajan kelalu nyau ka ngejang bejalai baru ninggal ka ake iya nya tadi. Di kejang ke iya nya tadi bukit Kelebun Ambun dia iya terengkah kenu di lebak kerimpak Batu Anchau. Peda kenu menua nya tegeru batu magang-magang. Bejalai ari nya meda tilung batu sigi baka bilik lubang batu manah nya da peda iya. Tang merening iya dia lalu tepeda ka indu eii majak penapat gamal duduk dalam lubang batu dian. Dinga tang ngangau ngetu telajan ngetu ku iya. Iya lalu ngetu dia ninga orang indu ngangau. Orang indu lalu madah ke nama diri. Aku tu telajan dara ila ngembuan geringan gerunung besi. Bunsu landa ngalan mengkang gam batu besegi. Neh ku indu nya madah ke iya. Bunsu landa de nya tadi. Huh. Udah nya tadi iya lalu madah kediri udah jadi enggau Keling apai Telajan. Lebuh iya belelang mansa menua nya dulu suba. Nih. Baka ke dulu nya tadi ga ingat kita iya ke betemu enggau indai ruai sama ga udah buya jadi enggau Keling. Nya alai sida tu ti betemu enggau Telajan sigi lalu nemu iya nya sigi pangkat anak sida iya. Laban ka udah buya Keling ke nya ku nya tadi. Nya alai udah nya tadi kelama lama iya penyu madah kediri udah jadi enggau Keling nya tadi nyu berandau mega seduai iya nyampau dikenang dia macam utai dikerandau ke seduai iya. Nyu makai nyu semua meh telajan dia tadi denah ka indai iya dara ilam gemuan geringan gerunung besi bunsu landa ngalan mangkang gam batu besegi nya tadi. Udah makai apai indah dia ditelajan lalu madah kediri mupuk baru penu iya ngagai indai iya bunsu landa nya tadi ngejang ke endur nya. Udah iya bejalai tadi nya baru iya nyu mansa emperan madang ridan besaruk dan besaruk ujung. Mansa munggu madang pantu besaruk kayu begembar tingung. Mar amat ne menua nya dia ditengah iya. Tusah iya ka nyeliah kediri ba madang ridan enggau duri pantu nya tadi. Semadi kepuas iya ke nyelikap nyelikap kediri ne tadi nyau ke lama lama iya pan nyau rembus ba kampung puang. Sigi kampung tuai kedu nya tadi sigi balai bala nyumbuh kampung gun enda kala dep pansa bala mayuh. Kampung nyelambang tadi sigi puang enda duan mensia. Jelu ikan burung sigi nadai dia. Anang agi utai nya aku jerita lalat pun nadai meh dia. Bejalai gia sehari-hari yang tadi ninggal ka kampung nya dinga ta bejaku tinchin iya. Ngadang nuan apai aku telajan dia nuan nyin antu alar antu lapar. Ukai mudah antu nya apai legi. Mangah antu nya enda chechamang iya nya. Sigi ta antu ke deka nelan orang nya. Pia ku tinchin iya, tinchin pengajih nya tadi. Amat ku deh nya tadi peda gamal antu nya dilah kitau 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 nipas tanah. Dia meh iya bejalai ngiga utai ke nempa iya. Tak lama utai kena pansa dilah inya utai idup ti tadi sigi te dilat lalu tarit empa magang magang magang. Kepuas iya ku jerita tak malik meh iya tak lalu meda telajan meh antu nya tadi tak lalu deh gagai iya. Tang telajan enda rari ke iya lalu deh sintak iya pedang tanga sebayan tadi meda antu nya tebangat ganas amat mangah amat deh peda iya. Iya lalu nanam diri dia neh. Datai antu ada nangkap iya lalu telan antu nya tadi. Tangkap iya ngena dilah ke semampai jerar jerar nya tadi ne. Tak da telan iya sepi kenu telajan nyen sepi diri nya tadi. Sekejap mata iya sepi diri udah tama dalam perut antu nya. Tang entak kediri meh terajan de nya dalam perut dia terlalu rerandang iya nya tadi. Nya meh perut antu nya. Jemah iya ke nyu ngentak kediri iya meh bali nyadi api dia terlalu meletup keno perut antu nya tadi nyadi periuk api. Telajan perlu pansut terengkah ba tanah. Peda iya antu nya tadi. Ada jelenga lalu rebah. Enda padah ke nyawa diri. Tak demeram aja lalu mati. Aaa udah mati antu nya tadi dia deh telajan pen lalu angkat mega iya bangkai antu alar antu lepar nya tadi. Lalu tinggal ke dia mih iya bejalai kenu iya sehari hari hari udah nya. Udah nya baru iya nya tadi rembus di kampung selama. Dinga nyu richah nyawa burung nyawa jelu ngerara iya. Nya baru iya datai di tanah luchak lunyau pendiau bala rusa. Emperan madang ji enggau penepan kaban kera. Ari penyau ga malam iya lalu ngaga aaa serudu langkau malai lalu bemalam dia kenu iya. Tang baru udah makai lemai nya tudah tuai tadi alai iya ninga tak bejaku baru ga tinchin iya. Tinchin selimau nya tadi. Ngadang nuan apai ngadang nuan apai antu indu bisi da menua tu apai jimat ke nuan. Pia ku uhh tinchin ajih inya bejaku. Dinga enda lama dia amat nyau ke misai utai datai ari ulu sungai. Tak lalu ketawa besentai landai. Hahaii wai. Hahaii wai. Kenu kenyum kekek ketawa. Antu ku lir dinya tadi. Dinga kenu bala antu nya kenyung ngenying beterikuk ngelingi langkau iya. Hah pia ku tau nya ngumba udu meh kita nya ina uhh antu. Nadai menua bangat ngemayuh tu antu pia ku ati telayan. Telalu didok ke api weh. Betugong ke mayuh mayuh kenu sebelah nisi langkau nya. Makin antu nyu majak ga semak semanya sesemak damping sedamping. Peda iya antu nya bejalai betunda udi lapan lapan iku ngelingi langkau iya dia. Nya meh gamal antu nya da peda iya. Peda pala tadi nyau besagam gerusu ngeli baka junga mulut baka cina tusu lanjut baka cepak kukut. tajam bekerentak bekeramak baka kukut jugam. Tenyau geli da ati Telajan meda bala antu indu nya tadi. Nya baru iya tingat ke pengaruh beri aki iya antu Galau Gerawan. Iya lalu ngulih ka antu utai nya tadi pengaruh nya lalu dikirah iya pengaruh nya tadi Batu Gamang. Udah dikirah ada dungsai ditabur ke iya ai nya tadi ngagai bala antu indu nya sereta lalu bejaku ku iya. Bah ni kita indu gambang indu kemunang indu jagai indu engkerawai indu manyi indu pipit saup aku tu ulih kita muru kaban antu nya ka ngachau aku nya mayuh mai sida nya. Pia ku tudah Telajan tu besampi. Aaa dinga udah nya tadi tenyum begemung indu gamang indu kemundang indu engkerawai indu jagai datai tak lalu malut semua bala antu lapan iku nya tadi. Peda keno bala sida antu nya tenyum betipas kiba kanan. Ka muru bala penyengat nya tadi. Bala sa gamang, bala sa kemundang, sa jagai, sa engkerawai nya tadi. Bejako deh tuai antu deh nya. Rari kitai rari kitai parai kitai tu parai enda lah laban anak mensia orang tu. Pia ku tuai sida iya. Dinga kampung nyau bekebisih. Laban munyi nyawa antu nya ke rari tadi. Au ke lama lama nyau apas apas ga munyi nyawa sida iya udah nya baru nadai agi didinga. Nya baru Telajan nyau masuk tinduk udah nya. Ok nya alai ba uhh tusun ketiga tu kitai ngetu ditu dulu bai aku. Nganti kitai ke lantang baru endur nampung cherita tu kujung agi ba tusun ti keempat. Au nyelai terima kasih baru ngagai bala mayuh ke sama bala udah ninga ensera Telajan tu ba tusun ti ketiga. Ok nyaja dulu bye bye.